XCMN Biren ga Amit Shah ji gi dudi hojik ki burning pressing issue gi matung maram nuda unaba male yamna ka hena cabinet expansion adu da di yaram do mande because hojik ta sing na di du gumba gi du line du da u de ba aduga mo yi unaba so yamna tentak ni aduga amasu adum halak panina aduga speculation was there XCM must be inducted in the national level leadership having adu so iramdre so now ina hygiening the point di it's very clear hojik di mami su ude BJP na despite having absolute majority they are not yet in the position to form and complete the 12 members council of ministers ado itarabadi BJP gi maralla or Manipur praja mayam MLA masing gi munnabagi akoi gi maralla kana gi maral no haiba sidi only God knows akoi praja mayam na khangde ba akoi BJP da hek tai narabadi noi masina dum khatne dudi hana gi su ei mantri phangde thogai gi nei hojik se mukka bade mantri phangde muka hai gada hai rakani ba hojik se adu maru oina yamna nungai te ba pot ama se unprecedented incident ama se karino hai tarabadi irang gi maram oiduna leadership se accept tawdrabani na en Biren se accept tawba yaba accept su tawi naga na su kuki na su chatli adubu formula ama pale ba adu di kuki gi deputy CM ama naga gi deputy CM ama pirak pase mathang gi sarkar da su dum lakado ribra sigi formula se adu de oza jalal no di muslim di karisu phangaroi ne adu gi maram oiduna sigi formula se unprecedented ne sisi makhata na dum chathaga dobra adu gi hapna adu su kampo pi ga senapati gi line ani ne two deputy chief minister hanadi matek amadi honorable deputy CM naga dagi dikhona kanna kampo pi da CM lakninga gi kanna khotne last CM chatpa yara kanjama se muka chatpa yadre kampo pi da program da yaudre ko nan gi so admaina any kind of formula does not work in Manipur ki damak tadi formula mata leitre ba adu gi ne ba yamna dynamic oiba yamna fast changing oiba pot ama lebanina so is this really BJP central leadership singna sibu sigi situation sibu khoi se paiba heite or khoi paiba ngamde nasen to naro loinamak chief minister to ro haina hojikti CSO su kodre MLA su kodre kana su kodre BJP central leadership no state da loi to ro haiba negotiation su state da loi to ro haireba nan wajin ha leitena kuki zo council kogani zomi kogani meitei kogani ama kogani ba hojik di center na di hat anoba sarkar hek lakpadagi center Delhi da koba se kanam ta udre ba aduna takpadi central government leave everything to the state government but very unfortunate part is road map se karino road map le ramde ba handak thasi da si tause next week the sit next month the sit haiba late ba the only road map the only activities what we have seen is chief minister is traveling everywhere in the state he is enjoying ma mathanda adu hatang di hoi di uwe ba adu gi maram oiduna public discontentment se masing adum hengal lakpa gi maram oiduna hojik se election so naksil lakhre adu ga mi masa gi kaino ama a blind man leading the blind haina ko adugu tare ba hojik se so I want either from the central government or BJP oiro road map fazina takpiu road map madu fazina Manipur prasamina in follow to ba yabadu to biu natrabadi Manipur se akoi masen khatlara kanal losin go dore people who really love and care of Manipur akoi gumba who want to coexist in a lifetime akoi gumba se waraga leire ba wa ba haibadi akoi hena wari ba mi mayam sing se Manipur praja mayam sing se noi gi game plan du da noi gi policy du da akoi mayam sing se collateral damage adum to phangrabani na 3 years is more than enough I appeal to the people of Manipur to understand the kari moina leadership sing na akoi bu pangna aina ngasai chu aina so update to khibane ba NRC ga census gi matang si sida ngasai hai khibadu kuki gi leader sing na separate administration tanbagum na taloi se na haibane ba kari gi census se toroi se haibane clear number 2 adu census du hek ye thodi cancel to thodi NRC gi kaino pot du lakna na ba gi damak space khara phangani ba hojik census gi se chathan hi se NRC kun condition khara tamse haiba hek to ba de ne ba soirak pa se
So aina Manipur praja mayam sing sida thamjaning ba point di kuki gi separate administration taliba MLA singna praja bu pang na to bagi ngasi se upai leitre ba adumai dosa tare ba praja se adumai to du na hojik leader sing hayeng delhi chat ka do bani hai ba sing su praja sing se pang na to ganu akhoi amuka dosa ta gi gani adugumba pamde clear cut che payo state government gi because central state relationship si sida officially state government have to write a proposal owing to the present law and order situation census cannot be conducted haina fazana ira kan du pai bi ra chat piu pai ra kan da chala kan sida kaya kaino press conference pi su kana roi ba because we want result we want output we don't want assurance we want the outcome do hoina pambani na praja sing se ware praja na pambagi di illegal sunate unconstitutional sunate illogical sunate yamna reasonable oibani na so if you really love Manipur if you really love the people of Manipur leadership maroi na state government na minimum da to pham thok pa ya ba jison lobby ra kan center thabiu aduga palak tak minna si Za hujik lai riba phibam sida hujik ko panjai ki ba September ani fawbu ki mamang de cabinet ki lai riba council of ministers se expand torok pa nataka mapung phana complete oiraba yai kaino zagi ti khanbi belai bra aduga if expand torok pa taragadi masi formation je complete on semak pa taragadi masi semak pa yabagi sem da ya da bagi tangai fa da se kari kaino oirak pa yaina khanbi aduga question je punni punchile aduga sum kana na koi kamai na oirak pa position jing je kamai yen thorok pa yai ka habigo zai kari kamai obiyo Manipur ki lenga maroi na 2017 de BJP na pal aga lae ba BJP na 21 MLA leina coalition de here and there home la kan sida Congress na 28 leita rabasu single largest majority tarabasu kaino ma majority ama simple majority hai tare sorry kaino gi do absolute majority phangba ngam da bai ngamaram oiduna matam dugi Congress na sarkar semba nang hode 2017 da first BJP government came in 2017 adu matam du the leader of the house I tare Congress BJP gi legislative or legislature party leader N Biren na oira kanse da sarkar se sem aga lae ba in a very fractured mandate now odu loira kanse da second term 2022 lae 2022 la kanse da BJP na absolute majority kontrani toi phanga ga lae ba du dagi chief minister matam dagi N Biren na leader do muka BJP du luching ga lae ba so second term la consider sigi 2023 gi irang se marak se da lae ba but to 2017 digi na 2025 ki manung si sida in the last 7 years ki manung do the president rule like mamang sida yang taradi out of 60 MLA 12 se council of ministers hai tare cabinet se pham ga do ne ba sigi tarani thoi se push and pull amaga lamjen se kanna chenna kan sida kari to ge hai chief minister singani hai ba gi sulei there are lots of events that has been unfolded in the last 7 years during the BJP government under the leadership of N Biren Singh then comes president's rule lakra president rule lakra matung sida anoba BJP na amuka leadership la kan sida hojik ki chief minister obi honorable kaino imnam kem chance chief minister da hap khreba now yang ba ya ba se first term the second term the BJP N Biren ki matam de di cabinet se fazana team se semba ngamme ba whereas BJP na kaino se leader se hek sin ba kan se di hojik se kaino cabinet se trani thoi se fill up to ba ngam tre ba in the last 6 months February the same August ngasi ne August ngasi da I think namit se da su sarkar se expand to bang amak treba there are 7 posts lying vacant in the council of ministers in the present Yumnam Khiamchan led government se da habda basu ai mathan da su dum pu ba yai ke su kai de ba but
maximum limit to trani thoi ne ba trani thoi do 60 gi manung sida trani thoi se cabinet oi tarabadi phai haibagi concept di democratically kaino samvidhan na pirapai matungin na di sidi fill up to pham thok pra hai na ti mayam na di khoi mayam di khalle ba adubu hoje phau se fill up to bangam da baji kari no haibe se la kan sida matam du da mantri phang hau da ba matam du da mantri phang da ba MLS disgruntled MLS mayam sing sina matam du gi chief minister du da threat a choba pira kan sida karigomba nang se ma pira kan sida a cabinet phangam drabadi or sit phangam drabadi sip tawam drabadi haina moi internal gi aspiration mayam sing je masa la kan sida matam du gi chief minister du na BJP gi manung gi maithi ni ngai gi ama lakpa situation ama su lakpa on the other hand irang gi maram oiduna adum continue to roba tarabadi so called cookies hai tare moi sing sina lakpa ngamoi do ba stalemate apan ba adum lega do fifam de leiba adudigi mayam na su mi adum mi hat mi si adum leiba dagi maram oiduna matam dugi incumbent gi chief minister do tanchilak pa hai tare adugi mayam singi situation mayam singduna circumstances mayam duna couple to akan sida matam dugi chief minister do February da resign to hore ba 2025 da ma resign to matung da president rule la president rule su ware hai ra kan sida chahi ama yau dengai yoram dai juda amuka popular government reinstate to khiba reinstate to ba kan da chief minister su silak reba now hojik se cabinet se hang le ba 7 seats are still lying vacant si kamai to do ba hanna disgruntled oiba mantri phangani haina andolan to ba lan to ba kamu sing de karai chakhre hojik karim ta to khi de ba kari giro hojik se saw ta rabadi BJP na mantri phang piroi Pampiro Haibagira. Last 6 months, in the next 3 months, 4 months, December, Loira Kanjida January 1st week, Sida Model Code of Conduct Lakani because Handaki 12th Manipur Legislative Assembly session will expire on 15 March 2027 the Loigani ba. Ado itaradi poll preparation adu udase lakpa tarabadi 3-4 months ki mamang Sida Code of Conduct Lakani ba. Ado itarabadi how many months do you have? Not more than 4 months. Yes. Not more than 4 months is the mantri haying hangching hapatara basu kari to go no ba. Kari no mo team na to go do saruk to the 5-man soccer high tare hojik 5-man soccer high tare ko. Hojik paliba sarkar se BJP na substitute leina squad suna player se masing suna hapte ba kari no ha de 5-man soccer sing se mo gi ta comfortable oiba ma le ba. Because amuka hapsil labadi issue play panghode game panghode hai na adu mapanjin da irang thok do ba fifam oibagi circumstances tu na yada bagira because hojik se thamari khatang ngai re 2027 March the loisin ka do ba pot ne adu ka mantri ama piraga man week that cabinet portfolio to the MLA contest over high BCD it's a huge leverage amaneba leverage yamna chauba advantage amaneba adoi tarabadi hojik phawba si the BJP na haptaba sigi manga manung dasu ahum se BJP ne ani se ama se NPF ne ama se NPP ne ba whole BJP na te ba despite having absolute majority NPF amaga deputy CM adusu NPP ama cabinet PA ba adoi tarabadi BJP gi angka se na khotla kan sida kari what made the BJP succumb kari BJP succumb to is because party form of government ne party to sustain to ge haira kan sida moina absolute majority leina karigi atopa parties su like alliance partner like NPF su karigi hapchin bra or NPP su karigi hapchin bra bomi council of ministers sida if they don't have a mandate leram debadi unlike 2017 NPP mari ka bado loy namak mari magdo mantri happe ba it's not based on ethnic line natre ba NPP di support mari du darkar lay bagi maram oiduna NPP mari du irrespective of which community they belong loy namak mantri happe ba matam du da now hojik lang chen ba point di despite having absolute majority contrani to leina majority leina kamaina BJP na mogi MLA sing se
thema agan sida unifiedly or unitedly Manipur sida work to bangam the base kari no, is it the fall on the part of the BJP leadership or is it too critical and too sensitive and too difficult to handle the MLAs or the people of Manipur? Manipur praja yam sing se yam sensitive oibagi handle to ba wa bagi maram uduna amaga them nga ye kom de to nga ye namak sida BJP ma tha sari se BJP gi maral na tabra or kaino gi maral la Manipur praja sing gi khalakpa BJP gi MLA manung gi maral la haibagi question ani sida edi leyeba if I am to give my opinion adugi maram uduna hojik yengba yaba se nahangai mantri pame chief minister pame hai Biren na chief minister heklo tho odi edi number 1 ne edi number 2 ne amaji number 3 ne hai ri ba makhei sing sina chief minister bu phangba ngamra when Biren was removed or he resigned yengba yaba se or was the honorable chief minister hojik incumbent Yumnam Khemchan was the second man of BJP when he was removed hek remove lo tho di oigani haiba makhei sing se karai je chakra ge aduga yengba yaba spot se because see the position see the power leyeba see power se kamai ne to go no ba we need to make use of this power for the betterment of the people praja mayam gi nunangai na ba gi damak ta si power season na ga do ne ba now ena lag janing ba point di hojik ngarang gi chief minister ex CM gi concert to the yengwa tarawadi man haijar ise aise nahan gi honorable union home minister Amit Shah ji gi magi da aina appointment seek to raga mana matam pirak pagi matungin aise Delhi da chatpane hayaba chatleba halakan sida mana briefing pirak pai matungin na handak pangthok ka do census se NRC ga closely related ne tongan ba subject oizara ba taraba su hojik census se pangthok pa taraba di achumba data di oiroi maram di Meiteis will not be available in More Meiteis will not be available in Churachandpur and Kangpokpi atei jaga sida this does not reflect the true demography of Manipur sing bagi data demographic do report to de haina adugi damak to na census se matam khara yeithok pio or cancel to bio haina taksin ngai ge damak ta ma se in his personal capacity oina home minister Amit Shah ji sida chatpane ba because Registrar General of India se RGI se census commissioner su oibane ba home ministry gi makha da leba gi maram oiduna adugi du piba chatpane ba in the meantime census to dingi mamang si sida NRC hana mitop khandok na nabagi se update to biu haiba si sida chatpane ba halakre ba hoi in between they may discuss some political issues political gi BJP oiram bayai oiram de bayai but handa ki khongchat ki di central leadership na korok pa gi matungin na chatpan na chade magi bike gi matungin na mana Manipur gi issues mayam homi gi issues mayam se resolve to na nabagi damak se da in his personal capacity ma se chatpane ba NRC se to drabadi census to biganu haiba se kaino ama oina bargaining ama oina condition ama thamrak pa yuane ba ta saying nadi what is more important is census the data will be used in delimitation in the future adudi assembly seats mayam sing se tora kan sida problem ama lakani haiba se demographic imbalance to masana utka do bi waram oduna census se to bi gnu haiba ne ba aduga census sector ba tare mitop suloi yawgani haiba ne ba and mitop sing duna declare to kan sida personal data lor kan aise Burma digi lakpani ai na declare su to roi ba adugi maram oiduna hojik at this point in time hojik census to ba se yade haiba sing se chap chana 2 days consultative meeting of all CSOs Department of Home Department na sinduna pangtho kan hai kharbane ba sida angak popot ama se Manipur Sarkar na hojik phawa si sida 5 men soccer na ngasi phawa si sida yare yam chume justify ui haina cabinet decision amata su ware low de bida
magi leriba officers employees mayam sing se census to number training chatlo hana mayam sing se mobilized to hoven se it is a full betrayal of the people of Manipur by the present five-man soccer government neba so the yam nuwa je deba ai last loisin again so cabinet expansion gi ama lejare adu isida 5-man soccer sida dum thammi aduga Manipur gi former CMN Biren chatpagi su ei thamkhre now hojik burning oiriba kaino se census ki matang si ngarang de gi self enumeration hokre adu gi si gi pot si sida yengba kanda CSOs mayam singna su sarkar da phajana place to ra kansida present government si sina MLA sing su taksin na ba gi damak ta chatle hai ba chalo ko su kai de ba but niti niyom le ba prayasing se pang bam ni khar pang tar su akhoi mayam pang de ba we know for our future akhoi gi future gi damak ta ekoi se sacrifice or ga tholak pane ba now Manipur government should immediately take a decision and convey to the central government immediately census gi se let bio or withdraw to bio defer to bio or cancel to bio ai ga do ne because hojik IDP le ba mayam sing se Lamboy khong IDP da or kanogi IDP came see the command census logani but these people these are not their permanent residents until and unless they don't go back and they are not counted in their own places of original residence if you take data now history will be very ungrateful to the present leaders adugi manam oiduna Manipur government na mathau minimum da togo do mathau tai chin da haiba yaba pot nate justify to yaba pot nate Manipur government should immediately pursue to the central government to cancel this present ongoing census age my comes again okay oza nu sigde pukhat piram da nai matem tang lak choge husi Manipur government na hayeng di Manipur government ge koi gi lenga ki mi hu ting chala kan da center da hauji census ki mamang da NRC ja han ta hong na bai da maka to bina batak siluni ne hai riba huji khaktang da why only now mata mayam hogre census ki si pose koi nei na ka lak pasang rang han gi wa da na te sida government ge pdf si kamai tham bini hayeng du MLA sing chala kan da karipu go do no ba are they pressure group let the Manipur state government take a decision and convey then only state government is khoi decision lokre si kakhat na bagi to biro hai ka do ne ba Manipur government na proposal ama su issue idana state central relationship khoi khang dabra why are they going flying down to Delhi for what purpose the proposal has to come from the state government dagi yade film so yade hai bagi amat ta su decision low the consider haying Delhi da ei chatlo kanam ta oza jalal chalo khoi chal ta la basu census department nadi census officer nadi training chathari sidi ching da su sida adu kasu problem like your government is not saying anything why you people are coming hire oidro so Manipur government is entirely responsible for this adu ki damak to the natro nahan 2 days consultative meeting phame judi so Manipur government should take decision MLA sing khong chat ta ra basu nanai gi chat pa gi wa ne pressure peak na bai chat pa wa what pressure when your government is sleeping when government is not taking any decision state government the report ma to lak ngai si da kai no khoi na Delhi da chalaga to go do ba ai mai kam sa okay thank you so much am ngai jai khoi gi state government da gi oina du gi kano dama pressure dama pi haning bagi wafam dama lai ra ta du ka sa matang da ai wa ma kel da lak saning so za hojik se akan ba firep ama lobagi wafam aduga kari khoi gi CSO sing gi level sang khila po wafam su pam pan bi khire kai to boya bai do bu ada satan to kai gu makhadi urak ubaya bine koina hopeful oi bai ame post thambi re du 2022 da 2024 da 2022 da decision lawre resolution che ministry yore aduga adagi pose akoi gi response laktre phajana akoi na pam pot lai 2024 da mu march ki akoi gi tarik amada mu lai de adu sigi pose de su akoi gi ngarang handa horopna te haida NRC gi se adu gi pot so akoi na obviously akoi gi negative response phajana phangda do taraga de mu lakadu ba sigi condition ji buk lai ram dana assembly gi handa ki thidai sta kharaga hena kanna lobagi mathau ta base leidori bra haidi kaino kan mamang dhan jin jin habdo kem ta bidram dana kamai thambini sa NRC matang da tang reflect tong jage Manipur Legislative Assembly se house se kaino gi within 6 months manung se da at least amarak pham ga do banam not later than 6 months adu gi constitutional mandate amar lebagi maram hoiduna Manipur government hojik maroina 5-man soccer they are accountable to the house Manipur Legislative Assembly Manipur government is accountable neba they need to show that they have majority they need to show that they are
accountable in the eyes of the members of the Legislative Assembly. So, Hanadi, if I'm not mistaken, February or March something like that. March dagi hozik se kaino September si sida to drabadi another constitutional crisis laigani ba. Constitutional obligations se present government in laye ba. Adugi labor gi maram oiduna assembly se pangthok taba yadaba gi maram oiduna on the recommendation of the state cabinet, Honorable Governor summoned the assembly neba. This is one day neba. Ngasagi piriba kaino gido mandate do. Just to fulfill that, sarkar bu hingna na ba gidamak ta dum pangthok hibai wa neba. Now, si sida yang ba yaba se hojik paliba lengak sina kari to do no hai tarabadi. There are many things that people of Manipur wants to know. Si sida NRC hojik lauri se kari no hai tar de maru ina sensa se to hanning da bagi ne ba. NRC se hoi nas mai na I ho irang to de ngai mamang da Manipur sarkar na matam de gi sarkar na hodok khaba pot ne ba oza jalal. January 16 2023 da matam dugi Union Home Secretary present kaino se Governor se Ajay Kumar Bhala da matam dugi government na kaino se I rabane ba NRC to biu haina adu dugi reply sula Okay. RGI de reply la we are considering your request hayeba matam dugi sarkar na fazana hayeba Citizenship Act 1955 gi matungina Citizenship Rule 2003 gi matungina relevant portion to the Manipur gi specific oina amend to bira kan sida NRC se update to biu haina matam dugi sarkar na I haba pot neba ya hoina ngasi se law na ban strike yam to bata ba so the previous leadership hai tare en Biren na matam du da mana law ra kan sida most importantly Nagaga Meite Kokomiga ENC pause 2021 do da pulap laminara kansida NRC se demand to halak paneba Nagaga Meite se Manipur integrity da di differences of opinion lay hit naiba amana thugaya to ba amana kan get to ba adubu NRC gi matang si sida mo se pulleba khatna ba ani yengna ba ani na issue ma da pun ba haiba sidi aruba issue ne ba adoi tarabadi Manipur sarkar na sumatam da timely NRC ki dabak ta push to ba but the time has not right yet matam se Manipur government ki khuta leite ba ki maram oiduna center da taksin ba mathau ta ye ba irang ki maram oiduna 2023 da ki camp to ba ngamak tre ba now thabak amase yamnam praja mayamna kanna tawrat tarabasu circumstances or situation ama secret to the basugya yadeba example Southern Hills haiba Kampo P district se last 30-40 years tan baneba Kampo P ki kambuna but suphang phangdeba to godabu matam dugi circumstances adu gi maram uduna new district se 2016 gi vote bank gi politics ki oina aduga Greater Nagaland gi thogaiba yananabagi oina idea do Kampo P se adugi circumstances ka situation to na create to halapane ba likewise ILP so hanadagi dum tanai ba ka Citizenship Amendment Act la bill la kansida cap CAB la kansida adugi circumstances do na justify to halapane ba likewise hojik su hoi yamna to go ba yamna hoi leadership gina convince to ba heiba gi leadership na kaino gi Delhi ga mari phaba gi adugi maram odina pirak pane ba adubu other means le yak pa yae ba but adugumba leadership do na hojik su darkar le ya ba hojik Manipur praja mayam na hojik se mayam na aina ubada honorable ex CM gi kaino gi do che du yinga kansida census ki yaithok pi o haibe se yinga kansida magi rational or magi justification se kaino rom da chat leba NRC ga illegal immigrant pande ba letter kamai no home minister ma da chat la kansida how can I go and say if you have to take away census because illegal immigrant is there because kaino foreigner is there or kaino gi se NRC to go do natra di yaro haina threat to ba ya de ba the state
Union Home Minister ga mabani gi mari gi do discussion gi do da dumaina thet to ba ya ponte ba instead in a very rational way NRC is a different subject that has been pursued even prior to this 3rd May 2023 conflict mamang di Manipur gi aspiration gi pursue to raba pot ne pa whereas NRC gi hen na sathi ba se hoji ki oina burning oi ba se census se kari gum ba pangthok pa tarabadi Manipur gi aseng ba demographic profile se su ut loi ba adu gi maram oiduna it will legitimize meitai ching da tade hai ba do chumba oiro roi ro za jalal kari gum hoji gi census pangthok odi adu di aina hai ba nate kuki na hai ba nate meitai na hai ba nate data do na utpane ba adu gi data do noi pambra di census to odana. Why is this government not listening to the aspirations of the people? May I warning them tum chingya ba generation tung na lakad over generation sing na ching da yengo mai te amat taram da ne thazat rabadi 2027 census ki data yengo ai ra kanjida khoi kari pau khum pi kni ba lakad over tung na lakad over adu gi maram uduna hoji kari to ba yai hai taradi IDPs mayam displacement mayam leiba gi maram uduna hoji census pangthor badi achumba oide haibene ba adugi yeithoga cancel toroga census gi se yamna maru oiba data ne adudagi scheme hapkani niti ayog dagi planning commission dagi paisa scheme adu da hapkani yae ba but hoji adugi scheme adu ada henna Manipur da maru oiba do aseng ba demographic report du ne ba not the displacement report du na te ba ehoi low sura ga dum hingki gani adum will survive but if you take this data now say data collection se je khom batara badi aran ba report du nang na legitimize to thok patara badi karino ehoi na tung na ngang ga do report se adudi Manipur gi thogai na ba gi damakta census to hai ba ga chap man dro Manipur thogai khre hai ba unna na ba gi damakta data collector ga census to hai ba ne ba adudi maram uduna NRC se hojik mat se karigino yamna intensively thangal lakpa se hai tarabadi census to hanming da ba gi maram ne ba adugi do karigi Manipur state sarkar na khang da ba no ba khang da ba sa ba no ba this is very unfortunate so adugi maram uduna magi personal capacity the ex-chief minister na applies to kore Union Home Minister. Why is Manipur chief minister not trying to pursue with Union Home Minister, who is the competent authority, not as an individual capacity but as a government of Manipur? Ama oina karigi Manipur gi chief minister na magi colleague council of minister na kari pursue to bono tawdabano maramdi moina hojik phawa da guts leite ba ena census ji pangthok pa yaroi haina decision loaning ba gi guts leite ba gi ne ba sigi se lobio ba adu gi ne ba khoi Thadou inti Manipur haijar ise why are you meeting JFD and 14 CSOs after 2 days of kaino gi meeting lore matungda when we already placed all our opinion in the 2 days consultative meeting why do we have to meet them secretly moi to convince to batara adi census se pangthok pa ngamgani haiba gi them na ba gi potla haina Manipur sarkar da khoi critical oibane ba so adugi port oirak pagina aina haijaning baji Manipur gi dabak ta khan se pham se momentary ne hojik pali ba 5-man soccer su kuina chatle sang na chatle haida su 15 March 2027 da loigani ba moi gi tam session se anoba amuk lakani change is inevitable ahong ba hai ba se aina thingba ya ba pot na te ba situation se amuk ka hongani ba Manipur gi situation se yamna dynamic oye ba ngasi nungdang na ama haing ayuk na tongan ba ama samaina lakpa ne ba hojik su situation circumstances sina compelling oi ba gi maram oiduna aina haijaning ba point se the Manipur BJP gi legislative MLA mayam sing se member se Delhi da chat re wang da ne Manipur gi sarkar da BJP government da ye ne census ji to ba yaro ha ba che du pai ra ga Delhi da chat pio ba natrabadi people of Manipur se bluff to bi gnu hai bene da goi Niger ise achum ba du seng na to se ya da ba po du ei na tak pa ngamde ei ge capacity na te ei center da census to bi gnu hai ba ngamde adu mak ti ei kiye hai ra di seng na hai bi yo ba se gi pot se because we are now facing the reality da gi khoi chen ge hai ba di yaro ba oda data du chingtam kai ne
Making je kadi puari da ching da leite tade champur da tade more da tade haiba se utna na bagi damak ta census lobby ganu haibane de koi Nigeria se because we think for the future of Manipur. Leadership will come, will go, but the people of Manipur will flourish together. Lifetime they could coexist over the pod neba. Adu ki damak to the anti-Manipur elements mayam sing damakta machak or kaino mayam sing weaponized over yan and abagi damakta kaino sing to pibiganu haibane da koi Nigeria is. Okay, okay, thank you so much. Oza lan lak sige oza Michael Suzik thambi ki oza akogi NRC gi se akogi ngalingai degi de tawhongtre duna theng amsu theng hoji self enumeration hong grade 17 degi akogi Manipur gi oina akogi kari luckily high do the kari high do the cyber down chat padagi 17 se sigi poche ma kanon tong da bai se laire haure 17 nei sel enumeration aduna watling ai degi hana to hotoga su hojik se cabinet expansion siga aduga NRC before census siga ani se NRC before census na hoy hena maru oiba priority hu ji oi bendana aduna masidai se theng mu theng na ada akoi gi yari na ina chatlaga kano tong na bai damakta akoi gi census se defer tong na bai damakta adung mai wakhalon du dai du da maina akoi gi mihut khara MLA khara se chatna na baina sinbegi pot oidoi ra ko heng chat in tori bise masi state ge ba Gamna cano to can state government they get to force me pick them otherwise Titudona cano to have from the Ozamaki Tambi Haitare. Other Ozelaction Zahojic say cabinet se Matambudi amna late Haitare. Tatarugum to set cre and do sedate full fledged Tambay and I for the Muclay from Josazalan the Pongo Haitare and the sedate Latin say. Hojic say akwai the issues mayam lady issues mayam mangata lady miyam gi demand mayam ma paidan lady haita government fulfill to ngam daba ana cabinet formation se fazana complete oi daba matam da di hojik miyam taliba demands de khatang full fledged on leira gadi fulfill to buda hena effective oi gadra haidi hojik moi manga khatang leibo oi bendana sidi adequate oi dina traga moi gi mapangan do hena strength to wat pana masi oidraga su cabinet to fazana masi se complete formation oiraga di hena mayam gi demand sing tali ba kol issues mayam se solve to buda hena khumang sausin dana hem pangan kan khalakpa oigadra ka habi wafam se haidi hujik moi ngasai go jan have the 5 man soccer do moi manga khaktang moi bendana du do mapung phara ka di train thoisi pulam lakta ra ga di hena songdi mai kai daga di lakani habe posi khatang matam di am di laitre kamai thambi ning ja football sanabagum tarani hojik se football se handaki Argentina sina 90 plus da dum goal chanbagum nako ngamba tarabasu pressure se kanana heiba ngambra ang kari handle to ba hebra ai bagi question ne ba si sida myoi manga 5 men soccer se moi mateng pang binga gi mi khara tare hek thajul labadi atopa singsina eko yaudre haina resign to na aga mantri phangdabagi saruk BJP su hojik image yam phatre haina resign to rakadra haibagi pressure su soidana leram gani ba hojik khurai gi honorable MLA na su BJP na mamai se chumthok trabadi smaina dum to ro taradi me su tok patare haina horabani na so hoi adoi tarabadi now Manipur gi issue mayam sing se leitre elections is part of the game amani festival of democracy amani adubu hojik yengba yabase mi tare se suna nabagi damakta hapna nabagi damak seda mantri phanghodaba te sing se amuka tho abdi kamai to gani haiba se question amane ba so du gi pressure du BJP na handle to bangam kadra hojik phawba si sida su absolute majority leina atopadi coalition partner dagi MLA losilaga chatpaneba aduna takpadi BJP gi manungi se pressure yam leba otherwise if there was no pressure they would have easily constituted and formed 12 members 12 cabinet members adum pangthokani ba hojik se naksil lakpadi matam se loram dai sida pressure se hen na BJP gi namak ta lebra haina de khalle ba adugi maram oiduna most likely moi expand to do mande ba to su to roi ba maram de hek to ro ba ministry kaigani hek kairba du kamai election face to ne oza jadal adu mo to da PR thamaga law in order phate haina PR se dum thamdok kado wasuma leba so hojik ki very clear ne BJP na moi amu ka gani aina khalabadi adum SDs adum chathaki gani moi karo hek khalabadi PR so dum thamgani wase ki strategy se very simple ne ba adum anybody can understand any
Anybody can understand. Adugi maram oido na hojik ki ngarang gi khongchat do ex-CMN Biren ga Amit Shah gi dodi hojik ki burning pressing issue gi matung maram nuda unaba male yamna kahena cabinet expansion adu da di yaram do mande because hojik ta sing na di dugumba gi du line du da ude ba aduga moyi unaba su yamna tentak ni aduga amasu adum halakpani na aduga speculation was there ex-CM must be inducted in the national level leadership haibne du so iramdre so now ina hijing the point di it's very clear hojik ti mami su ude BJP na despite having absolute majority, they are not yet in the position to form and complete the 12 members Council of Ministers. Ado itarabadi BJP ki marala or Manipur Praja mayam MLA masing gi munna bagi akoi gi marala kana gi maral no ibsidi only God knows akoi Praja mayam na khangde ba akoi BJP da hek tai narabadi noi masin adum khatne dudi hana gi su ei mantri phangde thogai ge nei hojik se mukka bade mantri phangde muka haigada haidakani ba hojik se adu maru oina yamna nungai te ba pot amase unprecedented incident amase karino hai tarabadi irang gi maram oiduna leadership se accept tawdrabani na en Biren se accept tawba yaba accept su tawi naga na su kuki na su chatli adubu formula ama pale ba adu di kuki gi deputy CM ama naga gi deputy CM ama pirak pase mathangi sarkar da su dum lakado ribra sigi formula se adu edi oza jalal no di muslim di karisu phangaroi ne adu gi maram oiduna sigi formula se unprecedented ne sisi makhata na dum chathaga dobra adu gi hapna adu su kampo pi ga senapati gi line ani ne two deputy chief minister hanadi matek amadi honorable deputy CM naga dagi dikhona kanna kampo pi da CM lakninga gi kanna khotne last CM chatpa yara kanjama se muka chatpa yadre kampo pi da program da yaudre ko nan gi so admaina any kind of formula does not work in Manipur ki damak tadi formula amata leitre ba adu gi ne ba yamna dynamic oiba yamna fast changing oiba pot ama lebani na so is this really BJP central leadership singna sibu sigi situation sibu khoi se paiba heite or khoi paiba ngamde na sen to naro loinamak chief minister to ro haina hojikti CSO su kodre MLA su kodre kana su kodre BJP central leadership no step the loy to ro haeba negotiation su step the loy to ro haeba na ma jin ha leitena kuki zo council kogani zomi kogani meitei kogani ama kogani ba hojik di center na di hat jet anoba sarkar hek la padegi center Delhi da ko se kanam ta udre ba aduna tak padi central government leave everything to the state government but very unfortunate part is road map se karino road map le ram de ba handak thasi da si tause next week the sit next month the sit haiba leite ba the only road map the only activities what we have seen is chief minister is traveling everywhere in the state he is enjoying ma bathanda adu hatang di hoi di uwe ba adu gi maram oiduna public discontentment se masing adum hengal lakpa gi maram oiduna hojik se election so naksil lakhre adu ga mi masa gi kaino ama a blind man leading the blind haina ko adugu tare ba hojiki se so I want either from the central government or BJP oiro road map fazina takpiu road map madu fazina Manipur Praja in follow to ba yabadu to biu natrabadi Manipur se akoi masen khatnara kan solution go dore people who really love and care of Manipur akoi gumba who want to coexist in a lifetime akoi gumba se waraga leire ba wa ba haibadi akoi hena wari ba mi mayam sing se Manipur Praja mayam sing se noi gi game plan du da noi gi policy du da akoi mayam sing se collateral damage adum to phangrabani na 3 years is more than enough. I appeal to the people of Manipur to understand the kari moina leadership sing na akoi bu pangna aina ngasai chu aina so update to gibane ba NRC ga census gi matang si sida masai hai ki badu kuki gi leader sing na separate administration tanba gum na taloi se na hai bane ba kari gi census se to roi se hai bane clear number 2
adum census tu hek yitho di cancel to tho di NRC gi kaino pot du lakna na bagi damak space khara phangani ba hojik census gi se chatan hi se NRC kun na condition khara tamse hai ba hek to ba ding ne ba soirak pa se so aina Manipur praja mayam sing sida thamjaning ba point di kuki gi separate administration taliba MLA sing na praja bu pang na to bagi ngasi se upai leitre ba adumai dosa tare ba praja se adumai to du na hojik leader sing hayeng Delhi chat ka do bani hai ba sing su praja sing se pang na to wanu akoi amuka dosa ta gi gani adugumba pamde clear cut che payo state government gi because central state relationship si sida officially state government have to write a proposal owing to the present law and order situation census cannot be conducted haina hazana ira kan du pai bi ra chat piu pai ra kan chat la kan sida kaya kaino press conference pi su kana roi ba because we want result we want output we don't want assurance we want the outcome do hoina pambani na praja sing se ware praja na pamba gi di illegal sunate unconstitutional sunate illogical sunate yamna reasonable oibani na so if you really love Manipur if you really love the people of Manipur leadership maro in a state government na minimum da to pham thok pa ya ba decision lobby akan center thabiu aduga pulap tak minna si adu itaradi the people of Manipur will find peace 8 9 times again okay oja thank you so much loi sile du gai